un paroco che xe drio vestirse a matina in camera e xe su l'imbrunire cusì, su, vedo anti che vegna la luce dela matina, e vede uno che nel campo che porta via e verze. "Chi xeo queo che me porta via e verze?" El varda, "Madona, gheto là el campanaro, vedo, conoso ben el campanaro." E ora el campanaro va a casa, el prete se veste, el campanaro xe fora da canonica, el prete xe dentro, e el prete stando dentro el dixe: "Ah, voria savere chi che l'è queo che me ciava e verze. Proprio, voria savere chi che l'è." E el campanaro va fora che dixe: "Reverendo, no se sente gnente qua." "Voria savere chi che l'è queo che me ciava e verze", che ga dito. "Ma, reverendo, varda che no se sente, qua no se sente gnente." La tersa volta che lo dixe, no, no se sente, reverendo, che ga dito, no se sente. "Vegno mi fora deso", che ga dito, "ti te ve dentro." E el prete va fora, el campanaro va dentro. "Ah, voria savere", che ga dito el campanaro, "chi che xe queo che ciava me sorela." "No se sente gnente, Toni." "Ah, voria savere chi xe queo che ciava me sorela", che ga dito. "Toni, no se sente gnente." "Te go dito mi che no se sente gnente", che ga dito.